mazhab Syafi'i, hanjeuet tajok harga pada zakat harta kecuali pada zakat tijarah. Satu. Kemudian tentang zakat fitrah nyang ka sempat lôn singgung bunoe. Memang na dalam mazhab Hanafi dan salah satu mazhab yang muktabar, dibolehkan menyalurkan zakat fitrah itu dengan bentuk harga. Tapi harga yang dibolehkan menurut mazhab Hanafi ini sesuai dengan fatwa MTQ Aceh nomor 13 tahun 2014. Bahwasanya yang boleh harga kurma, harga anggur, harga lintah dan beberapa jenis lagi. Artinya hana itamong harga breueh. Maka oleh karenanya, meunyoe geutanyoe di Aceh yang menjadi makanan pokok geutanyoe adalah breueh, bu geutanyoe tapajoh. Kemudian tajok teuk keu zakeuet fitrah, yum breueh. Yum breueh. Dasar mazhab Syafi'i yang wajib taboh zakeuet fitrah lé geutanyoe adalah breueh, karena nyan makanan pokok jih. Ya. Lantas meunyoe tajok harga breueh sebagai zakeuet fitrah, menurut mazhab Syafi'i hana sah fitrah nyan, meunyoe harga breueh. Mazhab Hanafi sah harga, namun kon harga breueh. Bila lé geutanyoe di Aceh umpamanya, óh watée menjelang raya, tajok zakeuet fitrah, yaitu harga breueh umpamanya, nyoe mazhab Syafi'i geukheun fitrah geutanyoe han sah, mazhab Hanafi juga geukheun fitrah geutanyoe han sah. Sama lagée huköm tameuwudhu menurut tata cara mazhab Syafi'i, sementara bak hal yang membatalkan wudhu tagrob bak mazhab Hanafi. Jadi Abu Hanifah mengatakan wudhu geutanyoe hana sah, Imam Syafi'i mengatakan hana sah. Demikian juga tentang zakeuet fitrah bunoe. Karena ka terjadi pengkombinasian, mengkombinasikan dua pendapat dari dua mazhab yang berbeda dengan cara talfiq yang mamnu, talfiq yang dilarang. Karena talfiqnya berada dalam satu qadhiyah. Nyoe kan ka lheueh pernah tabeuet meunyoe dayah, umpamanya dalam kitab I'anatul Thalibin ada peugah bahwasanya talfiq geularang bila pada satu qadhiyah, pada satu kasus. Ya, meunan. Meunyoe pada berbeda kasus, nyan hana masalah. Tapi meunyoe pada satu kasus, umpamanya bunoe zakeuet fitrah, ya, meunan. Lé geutanyoe taboh harga kon seupenuhnya taikuti mazhab Hanafi, nyoe hana sah, meunyoe taikuti, meunyoe taikuti taboh harga. Nyoe nyang beugöt taingat, meskipun menjelang uroe raya, na pihak-pihak nyang ka watée tabaca bak koran, ka geupeugah pengumuman, zakat fitrah untuk Aceh Utara umpamanya 2 kilogram koma 8 umpamanya, atau 2 kilogram koma 7, atau 40.000 per jiwa. Nyang 40 ribée nyoe harga breueh. Nyoe nyang meunurot fatwa MTQ Aceh nomor 13 thon 2012, nyoe buet lagée nyoe han sah. Nah, nah. Fatwa nyoe kon huköm gaya hidup droe, tapi ka lheueh melalui pengkajian. Ka lheueh melalui pengkajian, salah satu jih yaitu hanjeuet melakukan talfiq yang mamnu', yaitu talfiq yang terjadi pada satu qadhiyah atau pada satu kasus. Memang geutanyoe ingin taneuk boh bak mazhab Hanafi, dan boh harga, ikuti sepenuhnya mazhab Hanafi. Jangan campur mazhab. Kiban cara? Tapelajari lé, tatanyong bak gurée. Itu meunyoe daerah Sungai Keureubeuk ka teuntée bak Abu di Kalong Gadeng dan sebagainya. Daerah ukheun kamoe Nisam atau Kota Mahmud na Abati Buloh, atau di daerah Krueng Mané Sawang na Walid di Sawang. Artinya harus tanyong bak gurée, hanjeuet talakukan sembarangan terkait dengan campur aduk mazhab. Memang dalam fatwa MTQ na ukuran harga nyan, harga 3 kilo, 3 kilo koma 8. Ha, 3 kilo koma 8. Ha, 3 kilo koma 8 daripada padum-padum boh gimeh nyang ka geutukar. Jadi nyang hanjeuet nyang peureulée lôn sampaikan, walaupun ulang-ulang bacut, adalah lé geutanyoe taboh péng untuk zakeuet fitrah, tapi harga jih harga breueh. Nyoe Imam Syafi'i eunteuk geupeugah han sah fitrah geutanyoe, Abu Hanifah geupeugah han sah. Kheun Imam Syafi'i fitrah droe han sah, karena menurut mazhab lôn hana istilah tu harga untuk fitrah. Ha, menurut Abu Hanifah, ilôn kalau boh zakeuet fitrah bak nyoe Abu Hanifah menurut mazhab lôn, hanjeuet kheun, karena harga nyang kaboh kah kon harga jinéh makanan nyang lôn yue kheun. Kaboh kah harga breueh kheun. Ya, jadi mandua sepakat keu amalan geutanyoe hana sah. Nyoe nyang peureulée tajaga, di antaranya dalam mengelola zakat. Jadi hanjeuet ikut-ikutan. Hanjeuet ikut-ikutan, pulang jinoe, pukon Geutanyoe mudah that taikuti informasi agama jinoe, tabuka YouTube, tabuka media sosial. Geuthat le pendapat-pendapat. Tapi, yang namanya beragama tidak boleh tanpa sanad. Tidak boleh beragama itu tanpa guru. Nyang na. Han mampu lé geutanyoe untuk taberagama nyoe taikuti langsung Al-Quran, taikuti langsung hadis, hana mungken. Nyang na. Taikuti hadis, soe peugah bak geutanyoe nyan hadis. Nyoe permasalahan itu. Pajan meurumpok nyoe Nabi. Soe peugah nyan bak geutanyoe hadis? Oh, tapeugah itu, ya, nyang peugah ka na kitab Imam Bukhari, nyan ka taikuti ulama. Taikuti Imam Bukhari. Nyang na.